Is mílte Katie Ní Fhiaraic agus is bránam scannán beag dhéanamh. Is as cilbríd a Contae Mhaigh Eo, tá go leor cábh aimsir agam is bránam bheith léamh, agus bheith scríomh, bheith paintáil, agus bheith cruthaíoch, agus rudaí mar sin. Bhí mo bháim a dhéanamh rudaí ar an ríomhar nuair sí níos óige agus bhí sé géirí mé coding a dhéanamh agus rudaí mar sin. An sin, tháinig mé scannán nuair mé níos óige dar bheanam Caroline agus scannaí sé mé nuair mé níos óige tháinig mé an bealach ra siad ag úsáid na rudaí chun an scannán ionta seo a dhéanamh agus nuair mé thart níom lína d'aois fuair mé má gra mé an me cín haine dhéanamh agus sin an áit a thosaí sé an sin. Tá cúpla stepna difriúil chun an rud seo dhéanamh ar dús tosíonn sé le smíanamh ar dús bíonn bringnóid agam nó rudí cínta mar sin agus dúireann mé am haint mé géir seo dhéanamh tá leabhar beag agam agus chuir mé gafród is deáin agus an sin nuair atá rud leaga má agam agus tá na boscaí líonta tosíonn mé ag ag cruthú na pictiúrí. So tá má iPad agam agus má phone póca. Tógann sé thart ar b'fhéidir 8,000 pictiúr ceapam chun ceann trínomid a dhéanamh. Nuair atá na pictiúí ar fád bailte agam an sin bíonn mé chur gahramh le chéile ar má iPad agus bíonn mé ag chruthú rudaí ag gearradh PC dómh ag chur an fuaim leis agus rudaí mar sin agus sa deireadh go hiondúil bíonn scannán beag álainn agam. Bíonn sé thart ar b'fhéidir 4 uair ag tóg an na pictiúr agus an sin bhí mé dhéanamh an fuaim agus rudaí mar sin agus tógann sé go leor orm é sin dhéanamh sa b'fhéidir 6 uair. So ar fád b'fhéidir 10 go 3 uair san iomlán. Tógann sé píosa ach bíonn tú bródúil as an sin ar tá tú cruithniú leis. Ba bhánam bheith b'fhéidir ar me aistúir nó me scríbniú nó rud a cíns ag bant le an telefís ar atá mé níos sinne. Is málam na chuirt mar is féidir am aon rud a dhéanamh níl aon rud chun mé stoppa má tá fiúháin bringnóid agam nuair tá mé me leaba tá mé anán rá tá mé chuna sin a chur is deas scannán agus sin an rud sprálam faoi níl aon duine chun rá í féidir leat é sin dhéanamh mar níl aon rud chun mé stoppa. Sin an rud ionta faoi tá mé anán rá le bháim agus méad mé géirí seo dhéanamh inis agus té mé síos chuig an seo nó aon áit tíomh amach agus tá mé anán é dhéanamh lom hain agus tugann sé a bhí mé neamhspá an sin mar rud haine dhéanamh. Is mílte Katie agus Cruthaím.